«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Мусоропровод. Сүп сығарыу торбаһы. Заварить мусоропровод. Сүп сығарыу торбаһын иретеп йәбештереү. Заварить мусоропровод. Сүп сығарыу торбаһын иретеп йәбештереү. Министерство экологии Башкирии предложило заварить мусоропроводы в домах. Башҡортостанда экология министрлығы өйҙәрҙә сүп сығарыу торбаһын иретеп йәбештерергә тәҡдим итте. Министерство экологии Башкирии предложило заварить мусоропроводы в домах. Башҡортостанда экология министрлығы өйҙәрҙә сүп сығарыу торбаһын иретеп йәбештерергә тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».